Hello guys, welcome back here at Gaming Boulevard. We're here with the producer of the upcoming Dragon Ball Z Kakarot to talk a bit more about the game. So the first question is, can you tell our viewers what Dragon Ball Z Kakarot exactly is? It's an action-adventure game, but how will it play like? ドラゴンボール Z カカロットなんですけれども、自分がですね、プレイヤー自らが孫悟空となって、ドラゴンボール Z の物語を追体験できる、アクション RPG となっています。で、過去のゲームとは本当に比べ物にならないぐらいですね、圧倒的なボリュームで、物語を追体験することができますので、さらにそれに加えてですね、本作で初めて語られる、オリジナルのサブクエストとかそういったものも含まれていますので、本当にアニメを一から見て楽しんでいただくような気持ちで、プレイしていただければなと思っています。First of all, it is you're playing the game from the view of Goku, so you will see the world through the eyes of Goku. And unlike the other game series of Dragon Ball, the scale is very big, so you will dive into the whole world of Dragon Ball Z universe. And yeah, it's like watching the anime series from the beginning on. So that would be the characteristic points. Talking about the anime, so it follows the Frieza saga. We already saw that. Also the Cell saga. Is it following the series strictly, or are there also new things for the die-hard Dragon Ball Z fans to discover? はい、そうですね。基本的にはですね、アニメドラゴンボール Z を元にですね、物語が進行していくようなものになっています。その本当に、繰り返しになっちゃうんですけれども、過去のドラゴンボールゲームではうまく再現しきれなかったですね、細かいシーン、あとは鳥山先生ならではのギャグシーンとかも含めて、追体験できるようなものになっています。で、さらに、それに加えてですね、メインストーリーと、並行してですね、ドラゴンボール Z の世界観が少しだけ広がるような小ネタを散らしたようなですね、サブクエストっていうのも用意していますので、そういった意味ではドラゴンボールのコアなファンの方も楽しんでいただけるようなものになっているかと思っています。So in general, the story is based on the original version of the anime. So the main goal was to be as true to the original. So but unlike we weren't able to reproduce the anime story in the other versions of the games. We only stick to the epic scenes. But this time we're also telling the stories in between the epic scenes, and so we're able also to show the typical humor of Akira Toriyama sensei. So, and also in parallel, we have also implemented some original side story which fill up the whole world of Dragon Ball Z. So to answer the questions, I think it is yes, we also will delight the die-hard fans. コアなファンの方でも喜んでいただけるような要素っていうのを一つ、ご紹介しようかなと思います。で、今回そのセル編が公開されたんですけれども、セル編ってそのご飯が、スーパーサイヤ人2に、覚醒するきっかけとして、16号がセルに殺されてしまうというところがあると思うんですよね。で、あそこでご飯は切れて覚醒をするわけなんですけれども、実はセルと戦う前にですね、16号とご飯は会話をしていたというシーンを、このゲームでは描くことができているので。Okay, maybe I will try to explain until now. So it is official that we will tell the Cell Saga in this game, and as you know, in the Cell Saga, Gohan will transform to the Super Saiyajin 2, and Cell is killing android number 16. But in this game, we are telling another side story where we focus on kind of a dialogue between Android 16 and Gohan before Android 16 was killed. I think this is something which was never told in the original version, so this is something which would maybe be an interesting Easter egg for some hardcore fans. Yes. 今どんなシーンかというと、本当にご飯と16号がお互いの人間性についてちょっとだけお話をし合う、語り合うような時間っていうのがあるので、それが元に後のそのご飯の覚醒につながっていったっていうその一面をこのゲームでは描いています。はい。
So I think the dialogue maybe clarifies some kind of gives some kind of reason why Gohan's awaked to the Super Saiyan 2. So this dialogue is something which is very important maybe in this meaning. That's really interesting. I think the fans will be very pleased to know that. Also, here at Gamescom, it was revealed that Goku isn't the only playable character, so there were more playable characters in the game. Does this also affect the story, side missions, perhaps, that can only be unlocked by certain characters, or how does that work? ストーリーの進行については特に、変わることはなくというかですね、ストーリーだけとストーリーの進行に応じてキャラクターが変わっていきますので、基本的にはそのアニメ、をそのまま追体験していくようなイメージになるかなと思っています。で、そのメインストーリーとは別にですね、自由にプレイヤーが行動できる時間というのがありまして、そのタイミングで好きなキャラクター、好きなパーティーを編成して、一緒に冒険をすることができるというようなものになっています。はい、まさにご認識の通りでして、各キャラクターによって、発生するしないサブクエストの発生するしないの条件というのを定めているところがございます。はい。First of all, regarding the main storyline, there will be no changes. So the story-based part, you're not able to choose an alternate character, so you will be automatically switched to another character. But there are in parallel also sequences where you are able to choose some certain characters your own. You're free to choose, but and regarding the question of the subquests, you're right. There are some subquests which are only will be unlocked by a certain choosement of a character. So yeah, this will affect the unlocking mechanism of the subquests. Okay, great. Really sounds interesting. So if we take a look at the scale of the game, it looks and feels like it's a certain combination of games we saw before. We have the fighting, like Dragon Ball Fighter Z, but a lot harder, I think. A lot more technical right now in this one. And then we have the freedom, the map to roam on. If we can compare it to something, is it closer to games like Xenoverse were, or is it closer to the traditional fighting games, or is it something completely new? そうですね、過去最近ではゼノバースファイターズの発売がありましたが、どちらにも属さないというか全く違う方向性のゲームであると思っています。ゼノバースであれば例えば自分がアバターとなってドラゴンボールの世界に入っていきますし、ファイターズであればもう本当純粋に格闘ゲームを突き詰めたものですし、このゲームカカロットに関しては孫悟空となってドラゴンボール Z の世界を追体験するというものになっております。本当にそれぞれがですね、違うベクトルに向かってですね、その強みを極め続けた結果っていうのが今しっかり現れているんじゃないかなと思っています。So I think this is a completely new approach of telling the story of Dragon Ball in a game. So because in Xenoverse you're entering the world of Dragon Ball as an avatar, and in Fighters is very specialized to the combat. And I think this time we are trying to reproduce the world, the living feeling, the feeling how to live in a world of Dragon Ball Z. So I think this is a very new approach, and I think every game has its own strengths. But yes, we are sticking into a new direction with this game. Okay, perfect. And for the last question, I would like to give you the word. Would you like to tell something to the fans who are eagerly waiting to get their hands on Dragon Ball Z Kakarot? Why? Maybe you can even hype them up a little more.
そうですね、本当にちょっと繰り返しになっちゃうかもしれないんですけど、ドラゴンボール Z、カカロットは、過去のゲームとは本当に比べ物にならないぐらいですね、圧倒的なボリュームで、物語の追体験ができるゲームとなっています。本当にですね、アニメを一から見て、楽しんでいただくような気持ちで、ぜひプレイしていただきたいなと思っております。はい。So, as the Dragon Ball Z Kakarot will provide you a sheer volume of story which you never experienced before in a game of the Dragon Ball. It's like experiencing the world of Dragon Ball Z from the beginning on. So yeah, please look forward and yes. Thank you very much for this interview, and for all of those who are watching, keep close eye on this game because it's shaping up to be an amazing Dragon Ball Z game.